Dale. Beryl ydw i. Beryl be? Beryl Morgan. Beryl Morgan ydw i. Le ydych chi'n byw? Dwi'n byw yn y Geiman. Aha. Ers pryd ydych chi'n siarad Cymraeg? Wel, dwi'n siarad Cymraeg dyster pan dwi wedi cael yng ngeni. O! Cymraeg oedden ni'n siarad ar yr aelwyd erioed. A mae'n belchi, Marli, sydd efo fi fan hyn, yn siarad Cymraeg pan oedd hi'n fach hefyd. Neswn ni siarad yng ngŵr a fi siarad Cymraeg efo'i erioed. Wel, rhywbeth am... Doedd mam Marli Piw ydw i. Dwi'n ferch i Beryl Morgan. A ie, fe iaith cynta oedd Cymraeg. Ac, wel, mae fe'n rieni, mam a dad, Alwyn Piw oedd dad. Oedd y ddau yn Argentinos, ond yn siarad Cymraeg. Ac bob taid a nain yn Argentinos hefyd. Ond fe hen daid Edward Morgan, taid mam, a Ann Phillips, a teulu Jones hefyd o teulu Olwen Jones, oedd mam nain, mam, oedden nhw'n dod o Gymru. Ac o teulu Piw, fy hen daid John Piw yn dod o ardal Llanderfel. Beth yw dy waith ti, mam? Wel, mae siop dillad sydd efo fi yn y Geiman. Ers dros 40 o flynyddoedd. A mae'n dal i'r rhedeg, mae'r siop yn dal i'r rhedeg, ond nawr ers bron mis a hanner achos y gwarentena, da chi'n gwybod y gwarentena, Covid-19, mae'r siop ar gau. A dwi hefyd wedi bod yn athrawes gerdd, a dwi wedi ymddeol ers 10 mlynedd, ond dwi'n dal i arwain cwr cymysg yr Ysgol Gerdd Gaiman ers 30 o flynyddoedd. Oedd 5 blwydd 30 blwyddyn diwethaf, gyswn ni cyngor neis iawn o'r cwr, a wir, blwyddyn yma dim cael cyfle fel i ddechrau ymarfer chwaith efo'r cwr. Felly, wel, a dwi'n dod o teulu gerddorol iawn, oedd taid, beth oedd enw dy dad i, mam? Iorwerth Morgan, ac oedd tad Iorwerth Morgan, Edward Morgan, yn arwen cwr hefyd, y ddau. A wedyn mae o'n dod yn y teulu. Y teulu, Oedd Edward Morgan a Ann Phillips, taid a nain, mam, hen daid a nain, oedden nhw'n dod o ardal Aberdâr, o Merthyr Tydfil. Wel, dyna ni nawr, gobeithio. Bydd hyn yn ddigon i dy waith i, Anwen, a gweld cofio'n cynnes a doch i gyd, acw. Ac, wel, oedden ni'n barod i ddechrau ymarfer, Anwen, ti a'r criw bach o athrawon Gymraeg oedd yma. Wel, hasta pronto.